baby. Thank you, baby. Ini kali jagasin dong, binana jagasin ini ya. Wah, zebut mazang. Siapa ya? Kan membaik. Ini kecil ya. Dari sudah pahar nih bina, banyak orang ah, mulai dengan singau. Kalau nggak bisa di kemana nggak ini sih. Hey guys, welcome back to my channel Jengdau Raja. Jeng ini Kualpara nih. Sudah pahar orang ini pada, mana dengan jeng meja. Oh, dari dalam kan saya tinggal eh. Dari jeng kami aku akrab danger, tamam. Berat mau di serajengnya. Aduh, langsung laran ini. Sakni, gas. Salahnya kimbra. Di sini Peter kula kasih dong. Yo senga songnai seperti lambat ada. Angko wakin nai ni senga. Karena akin cingale. Ada cimbol dengan kamera kita kasih dong. Suryo pahar nai ni pun senga kasih ba. Ini senga kameraman. Ini kasih dong Surya Pahar. Ini senga karena notifikasi na kira kaman ini setengah first time nanya pada sang dari singo hablang say ini be pahar tanai lama biya lapu dongo singo lapu dongo Kurja Mandira bina नैबे सिगांनिया गोदान नै मोनसेया गोजाम बेयो सिगां साखानाय राजाफोरनि सिन बियो नैबे गोदान नुजादेरबाय बेयाव मोख्रायाबो थेमा नायो नालाय नै जोङो दायो सिरियाव गाखोबोबाय हनुमान मन्दिरनि नैया बेयाव दङ बिनि नै जोङो सिरियाव गाखोबोगासिनो दङ. Hi baby. Hi. Hi baby. Thank you, thank you, thank you, thank you baby. Yeah. Thank you. Hey, hey guys, ini dongo. Man goजौ सिरिया बेसेबां गोजौनिफ्राय गाखोबोगासिनो दङ. आं मेंबाय. Sri Hanuman Mandir बै सिरिनिफ्राय बेयाव गाखो बै मन्दिरखौ मोनफायो. जोंना मांकिया खालि जागासिनो दङ बेनाना जागासिनो नै ओमफ्राय जोबोद मोजां नै मासे टाइमाव बिराद मोजां नै मानसिया फैयो आरो मोजां बेनिखायनो बेखौ श्री हनुमान मन्दिर बुंनाय जायो. बेयाव गोबां मोख्रा दङ ना थ' ओइथिं मासे दं बेयाव सेलफि लागासिनो दङ. ओइ मोख्रायानो सेलफि नै जि मोजां लागासिनो दङ. बेयाव मा दङ गोदोनि अन्थाइ दङ बेयाव सिन दायो जों सिङाव हाबना नायगोन मा दङ एसे जुम खालामना नायनोसै. थ' बेनो खरं दङ बेयाव अन्थाइ सिङाव हाबनाय गोदोनि राजाफोरनि नेरसोन दङ बेयाव. गोजौथिं थांनानै आरो थिंखालि गोजौआव मोनहैफिनगोन. बेयाव खुलुमगासिनो दङ. अन्थाइनिफ्राय फैयो ओमफ्राय नैबे खरं बे माबा नुयोनो देखायना होदो दै सारबाथाय माबा नुयोनो बे अन्थाइ सायाव. त्रिशुला बेबो थसना लादो नैया बे मोनसे शिवलिंग गैयो खरंनि सिङाव दङ. जों दायो गोजौ अन्थाइनि सायाव गाखोगासिनो दङ. बेनिफ्राय जों दा बिसिं गाले फैगासिनो Surya Pahar फैगासिनो. जों दा बेयाव खुलुमदोंमोन. मैया जों अन्थाइनि पत्थर के बीच में जाएगा हम. जों अन्थाइसिम थांबाय दं.
sudah hampir. Sudah pahar ni dina, mana corona, cuma dengan singgau. Jadi orang bayi siri ke mana gahai ni siri ke, orang bayi sih apa tu? Kita lang kawan coba. Ini mah, berat sih udah ngarep dah orang ini sih ya. Sekarang gasin tu orang ini, tinggal leh. Yang mana tu ini, tinggal leh. Sekarang tadi bincang apa mana ya? Tinggal leh kamu sih saya ini, orang ini sih tinggal leh apa nangga. Tuh, nih. Tinggal leh apa sih kan? Nang takkan beriba. Ini. Songkarin bay, ontai singni fry. Kahayo kalang sih tadi sengah. Ada gubun sih sih Sengar gubun jaga na bukan? Oi, oi, pretty mukra sih. Oh, nai, mukra berat jengker je. Mukra ni ayo daya. Full dengan mana hakor dengan, mukra ini board dengan biar kena board. Berat gidir. Sendai cingkui kasih dengan. Sendai lagi juga kelanggan. Sendai cingkui gidir. Ye dekho full kaida sunflower. Nayo moनसे माबा दङ सिगांनि राजाफोरा बानायनाय नेरसोन बेयो बेयाव माबा माबिफोरनो जायोमोन गोदोनि पण्डितफोरा माने जायखिजाया सिगांनि पण्डित गियानिफोरा बेयाव माबा मोनसे जाथाय जाबाथाय मोजां फोरोङो आरो बे फोरोंनाय जायगा जाबाय आसुफोर हानानै दोननाय जायगा सिगांनि राजाफोरा बेयाव आसुफोर हानानै जमा दोननाय जायोमोन बहुत मेंबाय जोङो गाखो नै जों गोजौ फैनानै मोनफैबाय बुद्धनि बे जाबाय बुद्धनि अन्थाइजों बानायनाय नेरसोन जोंना मोनाबाय मोनजालायाखै ओंखामानो मोनाखै रेडि ओंखाम मोनजायैनि मा जालांखो मानसिया नै दासो सफैबाय हरनि 11टा जाबाय सफैनाया थ' दिनैनि भिडिअआ बेखिनियानोसै